Miranda, bi li išla ti? Bila sam sama. Skini to mokro da ne ozebeš. Evo ti ovo, malo ti je veliko do duše, ali nek nisi mokar. Valet me pokloni. Mada nisam sigurna da je u tvojoj situaciji pametno trošiti pare na ovakve stvari. Čuješ ovaj zvuk? I ove automobile koji prolaze. To me smiruje. Ja neću bez tebe, tata, hajde s nama. Budi dobra, mami. Pamtit ćemo život onakav kakav je bio prije, lijep. A ne ovakav kakav je sad. Hladan. Ljekarski nalaz. Ovaj zadnji je oktobarski, gdje su ostali? Samo trenutak. A Mila?